Grazie Sambata, a foste Sambata Ieri, nessuno Non mi ha simtit bene Non mi ha simtit Non mi ha simtit E a plecat la pantonele Ia invitato forza La un grannar E l'am stat acasa singur Non mi ha simtit E un pe trece dat E un pe trece dat Si mai simt asa Mai zici ca Am o stare de gain Mi-am stat gaina asa Da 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 Si Da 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.